You're watching イオヒカリ TV。 さあ始まりましたコラボラボパート4。お相手は私 DJ でタレントの楠木裕次郎 UK と Hey what's up I'm Fumiya。 どうも Fumiya です。よろしくお願いします。 よろしくお願いします。この番組はですね、世界中で溢れているいろんな動画コンテンツの中から、うん、番組スタッフが総力を挙げて秀逸な素晴らしい作品を発掘し皆さんにお届けし、そしてインターネットっていいなと思ってもらおうという番組です。壮大、入りすぎましたね。壮大、ちょっと入りすぎてもうなんか すごい壮大な話してると思いました今。そうね、はい、失礼しました、はい、さあというわけで今回のトップバッターの名前は、はい、ももかジャパンです。チャンネル登録者数29万人を誇るこのチャンネルのテーマは、外国人に日本食を食べさせた時のリアクション動画。初めて食べる日本の料理に驚く外国人の姿が可愛くて中毒性抜群のコンテンツです。海外でさ、はい、日本食って食べるじゃないですか。食べますね。でも日本で食べる日本食とは全然違いますよね。全然違う。早速ですが、はい、見てみましょうか。ももかジャパンフィーチャリングコラボラボラボ。This is a restaurant that I want you to try today. Great. Okay, let's take a look at menu what we have. このももかちゃんの英語も可愛らしいね。So, we call it katsu.上手英語が、like、ねえ、ペラペラです、ね、ペラペラ、うん、Do you like oysters? Like, I love oysters, but not eggs. I do not. You love oysters. 、yeah. Maybe you should try one of these ones. Oh, I've never had a fried oyster. Really? I've only had them raw. Would you be? もう日本語訳もいいですね。Huge トンカツ。うわ、うまそう、食べたくなってきた。うわ、このトンカツ。話変わってきますよ、これ。うわ、うまそう。我々にとったら普通のトンカツですけど、どうなんでしょうね、外国の方に。喜んでくれてる。いや。どうどうどう。なんかすごいな。That's really good.海外の方が食べてるのがおしゃれに見えますよね。そうね。そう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 。うわ。So hot. It's so big. I've never had a hot oyster before. So interesting. But like, what do you think the whole oyster? Your first time trying it? It's pretty good. I think I like the raw oysters more. I see.We want to find one of those like photo, those photo booth places. Oh yeah, okay. Yeah, I can show you one of the closest ones. Okay. So I'm like, してるんだ、もかちゃん。あ、いい、この写真。かわいい。うわ、ちょっとええとこやないの。うわ、めっちゃいいじゃん。マジかよ。Looks so interesting. You already tried raw egg? Yeah, I try it. It's not my favorite, but I try it.日本好きそうな、あの T シャツ着てますからね。まあ確かにね。いや、めちゃめちゃいいじゃないですか。マジか、マジかよ。奮発しすぎでしょ。奮発だなこれ。和牛？あ、うまそう、この最初のね、うまいやつね。うまいんですよ。うまいやつです。高いもん。高いよ。どんな反応なんだろう。どうなんだろう、どうなの。脂っこすぎるのかな。美味しすぎる。うわ、嬉しい。いや、これ美味しい顔しとるやん、もう。うん。Like butter. Butter. いい表現するな。表現がすごい。Wake me up. Wake me up. Like a butter ですよ、本当に。Like eating it with raw egg. I didn't know, but it's a perfect combination. Yeah. You doesn't like it, right? No, but now it's amazing. Heard about Japanese McDonald's? I haven't had it yet. Yeah. So. I only came to Japan to eat McDonald's. No way, you are lying. Yeah. A shrimp fillet. That sounds so dope. This is a shrimp burger for you guys. Shrimp burger. It's upside down. Yeah, upside down. Yeah. My favorite type. Shrimp burger. So this is it. Oh, look at this. It's a steamed bun. Little bit of. So delicious. It's like chili mayo in there. Oh, I'm excited. I read the article. It's only in Japan. Yeah. I've never seen this before. 仲良し。仲良しの。仲良しの二人で。うん。
That's really good. Mm. Yeah, it's so good. What is it? 反応がいいな。That's awesome. That's really yum.You said I was fooling, I wasn't going to eat that much, but I'm going to eat this whole thing. It's so good. What is it? Teriyaki burger. This is not it. This is not it. Teriyaki burger is not it. This is delicious. It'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 s awesome. That's good. It's like better than teriyaki you get in a restaurant in Sydney. It's amazing. It's delicious. It's delicious.Japanese mayonnaise is, you know, mayonnaise is, look at it, it's so yummy. I would come back to Japan just for that. That's why we the teriyaki burger was really good, but like compared to the shrimp burger, just it wasn't as good as the shrimp burger. I would actually come back, like the McDonald's in Australia, because we have it all the time, but...Clean. ありがとうございます。いやー素晴らしかった。どうでした？面白い。いやめちゃくちゃ面白いですね。なんか反応が美味しいっていう反応もリアルだし、牡蠣を食べた方とかは、はい、あなんか生の方が美味しいとかこうリアルな意見を言うじゃないですか。はいはい、そこの部分がリアルで超面白かったですね見てて。ももかジャパンとつながっています。マジで。ももかさん。はい、こんにちは。ももかジャパンと言います。外国の方に日本食を紹介している動画を配信しています。その英語はどこで学んだんですか？確かに。うん、英語は、大学生の時に日本で一人で勉強しました。日本で？英文学科とかに行ってたってことですか？大学は農学部でした。農学部？すごい。英語全く使えない。もういろいろ気になる。で、そこからどういう形で英語と出会われたんですか？19歳の大学生の初めての春休みの時にアメリカに行ったんですね。で、兄がアメリカに住んでいて遊びに行ったんですけど、その時全く英語話せなくて私、で、兄が通訳をしてくれはるんやけど、それがすっごい悔しくて、1ヶ月後に日本に帰って大学2年生の時に英語をめっちゃ本気で勉強しようと思って一人で勉強を決意しました。そこからどういう理由でこういうチャンネルを始めようと思われたんですか？気になる。ある程度英語を話せるようになって、自信がついてきて、なんか英語を使った動画を作ってみたいなと思ったのと、なんていうんだろう、みんながやってへんようなことをやってみたいなっていう気持ちから YouTube を始めました。それはどうやって外国の方を見つけて、そういうコラボレーション、街にいる外国の方に声をかけて、動画に出てくれないかっていう。ナンパや。そうですね。ねえ、ちなみですけど失敗談などはありますか？微妙なお店を選んでしまった時の微妙な反応とかはちょっともう出せないですね。例えば微妙とは？だって僕の場合はマクドナルドも微妙やと思うんですよ。だからそういうのもあるから、だからあれをあそこまで喜んでくれたことがすごい、こうなんだろう、ロケの神様が降りてきた感じですよね。ですよね。そんなに作ってから投稿するまでその視聴者さんの反応ってわからないんで、そのマクドナルドもこんなに反響受けると思ってなかったんですけど、結構ポピュラーアップロードの中の一つの動画なんですね。日本人の感覚とやっぱ海外の方の感覚が違うので、海外の方にとって当たるお店かって選ぶのって相当難しいなって本当に僕見てて思ったんですよ。大体は何をベースをなんか元になんか選んでるのかなって気になりましたね。もう4年もやっているんで、初めはめっちゃ手探りでマクドナルドとかいっぱいいろんなんやってたんやけど、今は大体の結構高級なものとか新鮮なものとか買ってはるお店に行ったら大体の方喜んでいただけて、あとコロナの時期になってからもう日本に住んでる方たちとの撮影になっていて、割と日本食にそう寛容で生魚とか食べれるっていう人たちが多いんで、そういう方たちにはやっぱ魚料理とかおすすめしたすごい喜んでくれはるし、黒毛和牛とかちょっと。でもそうなってくるとさ、
結構かかるよねお金そうですね結構かかっちゃうまたあのフミヤ君はフィリピンカフェを六本木でオープンするんですよねそうですすごい撮影させてもらえますかあもうもちろんもちろんおおコラボラボからコラボレーションがコラボラボ最高じゃあそこにあの町で見つけたフィリピンの方を連れて行って現地の味かどうかっていうのをしっかりと怖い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 急にめちゃめちゃ怖くなってきたこの番組では今後も世界の動画コンテンツを通してインターネットの魅力を発信していきます速さと安定性のイオ光ネットでぜひ世界のコンテンツをご覧くださいそれではまたお会いしましょう